Kitaa in kissa Imam Shawkani, ha kitab niya Badrut Tali'. Hambuuk usug magtatanum ha gimba. In kabuhianan niya bang di' katu', bang makatanum makaun, bang di' makatanum di' makaun. Sa' waktu malaggu' in naharbis iban mataud, di' nag-isun in anak, bang baha' kitaniyu magpatindug masjid. Nagtulung-tabang sila nagpatindug masjid. Mayta'? Pag-ibadatan iban pagsumbahan. Napatindug man in masjid, kulang da in tau magsud. In katilibut di' mabaya'. Laung niya, sari na kitaniyu anak in magsud. Manjari bang dumatung na in waktu Isa, in hinang sin ama', maghinang na tiyumus iban magdatanju'. Way dayn ha manga room, Isa pa masjid, in di' awn tanju' iban tiyumus. Asubuhun mu, unuhun mu bapa' in tiyumus. Laung niya, duwa in maksud. Ikaisa, bang awn sumud pa masjid dugaing tau, wala' nakakaun, hitukbal ku kaniya hipakaun. Hikaruwa, bang wayruun, na aku in kumaun. Biya' hādtu in hinang. Na bang awn tau irihil niya, bang awn jamaa, bang way jamaa niya siya ra, subus niya sumambahayang kumaun muwi'. Piyaratungan sila sin Tuhan musiba. Wayruun nag-ulan in hula'. Timahay in kuppung kagunahan sin kawman tubig. Ubus man timahay, mahunit na makaka' in kawman pa kawman. Tiya niya na isab nag-isun in anak niya. Awn alta' ta maniyu'-tiyu' manga anak. Manga di katu', ayaw na ay mag-asawa yan, na wayruun pa. Na, laung niya, unu? Laung niya, kumali' kitaniyu kuppung duun ha higad būd. Kalu mura-murahan makahampit in kawman. Na di' na kaw suyan igang, di' na kaw suyan wayruun ulan. Nagkali', kinagkali', kinagkali', sambil nakakali' malaw wayruun kabaunusan tubig. Sambil mabuga' na in anak pa baba', masigpit dumag pa taas. In kiyaalian sin anak bang sila kalukuban sin lupa', mahinang kubul in piyagkalian kuppung. Sabab sin niyat sin ama', laung niya, aku na in ha baba', kamu na in ha taas. Magkali' lupa' ubus utungun sin ha taas. Na hati ku mabuggat man in lupa' pag-utung, in lupa' ha taas giikan nag-crack. Na bang nag-crack, di' na kaw suyan, nalu'lu'. Paglu'lu' harap pakain in hulug, madtu pa ama'. Na bang manga lima baril yaun lupa' in nakadagan. Sa' na kaw imiyan, أشهد أن لا إله إلا الله, way na pagsaput. Diretso na kaw. Na nalu'lu'. Paglu'lu' Tuhan, nahulug pa ama'. Kahandak sin Tuhan awn kahuy. Amu in pagpipinditan pa taas, miyabag, nahinang tampan, wala' kiyagumsanan in ama'. So kiyatabunan, lupa' na nagkukuan na masi in lupa'. Timabun na in lupa' masi-masi. Sabab inut-inut na nalu'lu'. Na in anak nagtangis na nagkali', way na hinaran dum adlaw. Di' nila naabutan. Pagka iyabutan na dum simandig na in ama' pakid, ang lamma. Ay kaw pagsandig niya ha batu. Nalurus pa lawm. Paglurus nakaagad siya, limigid ha batu. Ay nakasud awn sungab. Akid sin kuppung. Nakahayang-hayang in maas duun ha sungab. In problema tuwan, hawnu na siya kuma' pagkaun iban ilaw. Hawnu na kuma' pagkaun iban ilaw. Siyumu man in anak ha lawm sin manga tū pa upat adlaw. Laung niya minsan ta abutan hi ama' patay na. Bilangun ta na in kuppung ini kubul hi ama' natu'. Sambil sila minuwi'. Puas sin 6 tahun, limasag na in manga anak. Nakatali' na isab kalian, butangan na isab kuppung. Sabab mayta', masi ra magguna tubig, nagbalik na isab kanila in waktu panandas wayruun tubig. Na makulasug na in manga anak. Kimali na tuwan. Laung hi Imam Shawkani ha Badrut Tali kitab niya, 6 sanawat, 6 tahun kunu'. Kiyali na isab. Ay kaw pagkali. Kita' nila in gulamay hi ama' nila wala' napinda. Kita' nila in badju' hi ama' nila wala' nahansul. Kita' nila in siki hi ama' nila wala' natunaw. Ay kaw pagkita' nila hi ama' nila naghibal. Kita' nila buhi'. Iyasubu ya kaw ama'. Unu na in makaun mu ha lawm sin 6 tahun? Laung niya, wala' mu kiyatumtuman utu', hari pa aku makapamasjid, di' ba magtu' mu saku, ta' mu aku. Amu in tiyu' mu siya tudahun ku sa pamasjid iban ilaw ku. Na pagga amu yadtu in hinang ku dum-dum, amu yadtu da isab magdatung kāku' mari ha lawm sin 6 tahun. Piyaratung sin Tuhan mawn kaniya. Piyalihala' sin Allahu Ta'ala. Hinang matakaddam pangadjian. Kiyalukis sin hambuuk alim pilihan, hi Imam Shawkani ha kitab niya Badrut Tali. Mahinang matakaddam iban pangadjian katu'. Bang in maksud mu magpatindug sin agama, pag-ibadatan, biya' na sin masjid. Tuwan, palihalaun kaw sin Tuhan bang bukun pa ajal mu.